Cak Ema, lagi di mana sekarang? Oi, Min, aku sekarang ini lagi di Pasar 16, tepatnya di parkiran, Min, eh. Jadi, Min, di sini kan ada salah satu informasi, Min, eh. Nah, viral kemarin, Cek. Viral kemarin. Oh, parkiran. Nah, ini, no, no, no. Nah. Ado nian apo, Min, parkir sore di dekat Ampera 16 ini, sore jadi 10.000. Nah, jadi kau, Min, dengan Cek Ema, kita temuin apa dia nian. Yo, cak mano ceritonyo? Cak mano ceritonyo, eh? Yo, yo. Ayo, Min, melu aku, Min. Halo, Pak. Selamat sore. Halo, sore. Pak. Cek Ema. Yo, yo. Cek Ema ni nak betanyo masalah yang kemarin, yang viral kemarin, eh. Yo. Nah, coba Pak Abu sebagai karyawan sini, tolong jelaske cak mano yang cerita itu, eh. Oh, coba, Cak. Cak ini, Cek, ya. Ya. Ya, kita ini kan kalau yang sore, ya, kan, yang flat. Ya. Artinya kan progresifnya tuh kan maksimal 10.000. Oh, maksimal 10.000. Ya, seandainya Cek Ema. Ya, Cek Ema masuk nih. Masuk, ya. Ya. Bayar 10. 10.000. Oh, sejam. Cek Ema keluar lagi. Keluar. Pak, izin dulu kami nak balik. Atau nak ke mano, ya, tujuan. Balik lagi. Cek Ema masuk lagi. Silakan, iyo. Oh, masalahnya sesuai dengan tanggal, dibebaskan. Berarti tidak kena bayaran lagi. Tidak lagi. Hanya karcis satu itulah. Benar. Flat yang 10.000 itulah. Iya, benar. Gitu kan? Benar. Oh, mak itu, Pak, iya, ya. Nah, dulur, sekarang ini sudah Cek Ema klarifikasike masalah yang viral kemarin. Wah, lihatlah sendiri, dengarke dewek. Nah, sendiri. Kalau kita tahu ni, dengarke dewek, komen. Oke? Apa salah, apa idak itu? 10.000 masuk. Sudah tu kita misalnya ada gawe nak keluar lagi, masuk lagi, yang penting jam yang sama, tanggal yang sama, tahun yang sama. Oke? Nah, jangan lupa komen.